Бур ӵукнаен, студиын Татьяна Трофимова, тодмато шаерысь иворъёсын. Удмуртиысь депутатъёс азьвыл дырез берыктыны куро. Кун Дума тол дыре выжонъя катэз юнматӥз ке, шаерамы сӥзьыл толалтэ ӝытъёссэ укыр вазь пеймыт луоз, лыдъя Удмуртиысь Кун Кенеш. Кызьы вераз туннэ журналистъёсын пумиськоназ Кун Кенешлэн тӧроез Владимир Невоструев, депутатъёс доры элькунамы улӥсьёслэсь трос ӝожтӥськонъёс вуо. Москва дыре выжемен Удмуртиын ӵукназэ укыр вазь югыт, нош ӝытсэ укыр вазь пеймыт луэ. Тол дыръя улыны кутским ке, та югдур уката но лэчытомоз. Туннэ та пумысен сюлмаськемзэс верало ни эмчиос но. Соин ик Кун Кенеш Удмуртие азьвыл дырез берыктыны куре. Келямы Госдумае асьмелэсь предложениемес, чтобы Москвалэсь одӥг часлы мед азьлогес луоз дырмы, потому что асьмеос улӥськом куиньметӥ часовой поясын, и соин ик кулэ берытскыны азьло дыре, кызьы вал, то пока ӧз вошты та дырез. Одӥг час азьлогес нунал должен кутскыны Удмуртиын, а собере час ортчем бере Москваын. Бадӟым сюлмаськон — кудӟытӥсь юонъёс. Соосын эшласькем муртъёс арысь аре тросгес луо. Солы луыса элькунамы «Сазь гуртъёс» проект ужаны кутскиз. Нырысетӥос пӧлын отчы алнашъёс пыриськизы. Кыӵе ужпумъёсты азязы пукто гуртоос, тодӥз Надежда Николаева. Ӧм мынэ туннэ садике, ведь, пие, ма садике туннэ мон? Выходной, пие? Выходной. Алнаше песянайзы доры куное Надежда Трескина котькуд шутэтскон нуналъёсы нылпиоссэ вае. Черкогурт сокем бадӟым ӧвӧл ке но, машинаос трос. Соин огназэс ураме потыны пиналъёссэ уг лэзьы, пичиесь на. Тани сюрес вылын уг поты но, весь машина ветлэ, кинъёс тани шуо, сазь но уг ветло соос, юса но за рулём ветло. Вот, вообще вот, мон вот курдасько, тани Алнаше кельтӥсько ке, мон курдасько, нылпиосме даже ураме потам уг лэзиськы, потому что кин тодэ, кыӵе этот ветло, потому что за рулём ветло юыса. Машинаен юыса ветлон яке ужаны потон учыръёс, жаляса верано, берло дыре ӵемгес но ӵемгес пумисько. Марина Захаровалы но таӵе шуг-секытэз ас вылаз шӧдоно луиз. Та гужеме колхоз фермазэс выльдыны малпазы, нош ужасьёссы ӧвӧл. Гуртазы тросэз воргоронъёс юо. Соин ик палэнысь Дэри ёросысь ужасьёсты чортоно луиз. Нуналысь нуналэ сурет уг воштӥськы. Тани али зоръёс бере кыед поттыны потом шуиськом вал. Бульдозеризмы юэ. Номыр карыны уг лу, ӵукна часта потэ, всё, ыше. Ведь со борды адями каждый раз уд пукты ук, адями но ӧжыт. Да и можно вал ужаны, зарплата но вовремя тырӥськом. Зарплата но туж пичи ӧвӧл ни али, средний 10-лэсь трос милям али. Соин ик ужасез басьтэ, турттӥськом поощрять карыны ужасьёсыз. Ужась ӧнерчиосты Оркиноын зэм но туж гажало, ужаны гинэ мылкыд мед луоз. Юисьёсын уждунзэс кулэстыса нюръяськыны тыршо. Со сяна, номыр но каремзы уг луы. Таӵе югдур Алнаш ёросын гинэ ӧвӧл, быдэс элькунамы. Юонэн нюръяськон пумысь шаерын «Трезвые сёла» нимо проект улонэ пыӵаны кутскиз. Со элькунысьтымы нылкышноослэн мер огазеяськонзы ӵектӥз. Алнашъёс отчы нырысетӥосыз пӧлын пыриськизы. Татын валало: одӥг но, кык но ар куспын адямиосты юонлэсь быдэсак мозмытыны уз луы. Соин ик татысь ӧнерчиос нимысьтыз радлык кылдытӥзы. Туэ милям сыӵе положение кутэмын ёросамы, нимаське со «Территория здорового образа жизни». Выль дышетскон ар, 2014–2015-тӥ дышетскон ар кутскиз ке, предприятиосамы, организациосын ми эшшо вазиськомы на кивалтӥсьёссылы, шуиськомы туннэ лечебный гимнастика, яке физкульт сыӵе минуткаос ортчытыны ужась калыкен. Со сяна, спортлы бадӟымгес саклык висъялозы, быдэ вуэмъёс пӧлын пӧртэм ӵошатсконъёсты радъялозы. Юон-вузан пумысен ужбергатӥсьёсын вераськонъёс кутскемын ини. Толэзьлы быдэ вузкаронниосы рейдъёсын потозы. Ужаны кутскиз ни юонлэсь куштӥськыны юрттӥсь клуб. Ортчытӥськом ми та слётъёс, пумиськонъёс ортчытӥськом, котькуд аре ветлӥськом Еланчике, озеро Песчаное, Тургояк, со Челябинской областьын. Сыӵе кыдёкы ёросъёсы вуиськом, палаткаосын улӥськом. Крещение дыръя мунчо лэсьтӥськом ми, мунчое пыриськомы, люкмесэ чеччаськомы. Ваньмыз лэсьтӥське одӥг малпанэз пыӵатон понна: улон юонтэк но шулдыр. Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Бадӟым воштӥськонъёс возьмало Удмурт кун университетэз. Матысь аръёсы ини кулэсмоз факультетъёслэн лыдзы. Али соос 21, кылёзы 13. Нырысь ик воштӥськонъёсты ас вылазы шӧдозы 800-лэсь ӧжыт студентъёсты дышетӥсь факультетъёс. Соин ӵош огазеям факультетъёслэн инлыказы луонлык вань институтъёс кылдытыны. Али тодмо ни, соос вить луозы. Кылсярысь, естественной наукаосъя институтэ пырозы география, биолого-химической факультетъёс, огазе ужалозы удмурт филологи но журналистикая факультетъёс. Таӵе воштӥськонъёс быдэс кунысь вузъёсын мыно, шуэ вузлэн ректорез Галина Мерзлякова. Кивалтӥсь оскытӥз, дышетӥсьёс ужзылэсь мозмытэмын уз луэ. Пичи Пурга ёросысь Вуж Монья гуртысь Дмитрий Петровез но Михаил Александровез адямиез вуысь поттэмзы понна нимысьтыз пусйиз МЧС-эн элькун управлениез. Кышкасьтэм пиос гуртысьтызы ик 4 аресъем Арсенийлэсь улонзэ утизы. Кызьы шудтэм учыр умой йылпумъяськиз, тодыны тыршиз милям съёмочной группамы но. Арсенийлэн кышкамез туннэ но ӧз быры на. Востэм пияш табере анаез бордын гес улэ. Шугадӟон нуналэ со доразы ӧй вал. Горбушинъёслэн семьяязы кыкетӥ пинал возьмазы. Соин анайзы нылпи ваён юртэ учыраз. Мон нокин номырлэсь Вера. Гуртэ бертӥсько. Через неделю, дыр, ну, морт вазьгес веразы, что тодӥськод-а, пе, озьы пипид, пе, вал, мон шуисько, уг тодӥськы. Мон нокин но роднойёсыз вералэ. Уг тодӥськы, шуисько, собере мамалы звонитӥсько, мар, шуисько, озьы вал-а, мар-а. Пе, вал, шуэ, учыр, мон шуисько. Пиелэсь юасько но, со мыным номыр но уг вера. Арсений тымет доры 2-3 ареслы бадӟымгес эшъёсыныз мынэм. Вудорон шудыкузы Арсений шӧдтэк шорысь гылӟыса тыметэ кошкем. Бадӟым классын дышетскисьёс Миша но Дима ӵапак со вакытэ пыласькыны тупаллям. Соос татын, мар-а, головастикъёсты кутыло вал. И ми соосты первой бертыны косӥм. Соос кошкизы и нош ик вуизы. Собере нош соос, мар-а, шудыны кутскизы отын. И со кизэ Арсенийзы усем. И ми бызьыса луыса сое поттӥм. Адямиез вуысь поттӥ но, асме герой уг ужаськы, вань адямиос озьы карысалзы. Шумпотӥсько, пие быгатӥз пичи пиез утьыны шуыса. Улонын но ассэ озьы ик возьматыны мед быгатоз, весяк. Димаез но Мишаез нылпиез вуысь утемзы понна нимысьтыз пусйыны вуылӥзы МЧС-лэн элькун управленияз тыршисьёс. Соослэн кузьымзы — командир часъёс котькуд минутэ кышкыттэмлыко луыны кулэ шуыса тодазы вайытозы. Котькуд ар асьмелэн элькунамы бырыны шедё 80 пала адямиос вуын, соос пӧлысь 20 палаез пичи пиналъёс. Вераны кулэ, адямиос бырыны шедё нимысьтыз оборудоватьтымтэ пыласькон интыосын, яке тани таӵе шукрес учыр луиз таяз учыре сямен, куке нимысьтыз пыласькыны пырытэк но адямиос усьыны шедё. Пичи Арсенийлы та учыр бере ӧжытак сюриз, но пияш табере тодэ, азьланяз бадӟымъёстэк пыласькыны уз ветлы ни. Татьяна Трофимова, Артём Пушин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ ини шаерамы егитъёслэсь нуналзэс пусйыны кутскозы. Кылсярысь, Удмурт кун университетысь студентъёс Пушкинлы сӥзем синпелет доры потозы. Отын нимысьтыз концерт радъямын луоз. Егит артистъёс кырӟанъёссэс быдэстозы, гожъяськисьёс кылбуръёссэс лыдӟозы. Озьы ик туннэ сям-йылоллы пӧрмем «Марафон невест» нимо ужрад ортчоз. Со сяна, егитъёсты эшшо трос тунсыкоез возьма на. Туэ Ижкарын нырысьсэ корт синпелетъёслы сӥзем фестиваль ортчоз. Со улсын тыметлэн ярдураз кортлэсь лэсьтэм пӧртэм улосъёсын парк усьтӥськоз. Яркыт писпуосын, павлинъёсын но хамелеонъёсын сад мертэмын луоз Вишнёвой скверын но. Суреданы сое быгатозы асьсэос Ижкарын улӥсьёс. Ужрад туннэ Пушкинской но Киров ульчаослэн сюрес вожазы ортчоз. Буёлъёсты но ужан тӥрлыкъёсты асьсэос радъясьёс сётозы. Сьӧре умой мылкыд гинэ кутыны дэмламын. Пинал анай-атайёслы кузьым дасязы Ижкарысь покчиос. Егитъёслы сӥзем нунал азьын соос нылпи садазы эктон флешмоб ортчытӥзы. Флешмобез радъяны быдэс нылпи садэн дасяськизы. Эктонъёсты асьсэос воспитательёс пуктӥзы. Ужамзылэн емышъёссы адӟымон. Флешмоб ваньмызлы кельшиз. Табере таӵе ик акциез 1-тӥ куарусёнэ радъяны малпало. Отчы ини анай-атайёс но пыриськозы. Мукетыз яркыт ужрад пӧрмыны кулэ Шарканын. Быгы гуртын удмурт сиён-юонъёсын фестиваль ортчоз. Финн-угор дуннелэн лулчеберетъя шоркараз сюрслэсь ятыр куноосты возьмало. Туннэ нуналлы лыктыны мылкыдзы сярысь Эстониысь, Финляндиысь, Франциысь, Марий Элысь, Пермь шаерысь но Киров улосысь делегациос веразы ини. Фестиваль кык нунал ӵоже кыстӥськоз. Та дыр куспын куноосты вашкала удмурт калык сиёнъёсты пӧраны дышетозы. Мастер-классъёс но пӧрасьёс куспын ӵошатсконъёс ортчозы. Быгыослэн малпанзы вань тужгес бадӟым быг нянь пӧраны. Сое фестивальлэн берпуметӥ нуналаз возьматозы. Ӵукна понна ваньмыз. Выльысь пумиськом ӝытазе. Ӟеч луэ.